ХӀокху бердах хӀун алара, хӀокху ломах хӀун алара, дӀо боьдучу некъах хӀун алара, хӀара хьенан ирзо дара, хӀара хьенан кха дара бохуш, дага а воьлуш, шайн мохк биц ца бар, адам Ӏаш дац хӀокхахь. Адам охьадаьлча хӀума дицло. Цундела дуккха нахана хьалха дӀабаханчарна шайн тӀаьхьенаш, шайн силсила, шайн гар дицделла, шаьш мичара тайпана цӀе хаар доцург. Амма шу иштта вовшах а кхеташ хилчи, шайн гар хуур ду, некъе хуур ду, ша муьлхачу гора ву, муьлхачу дайшкахула ша муха гергара ву хуур ду. Иза дика хӀума ду, цо барт чӀагӀбо. ХӀунда аьлча Дала вай иштта кхоьллина ду: «يا أيها الناس إنا خلقناكم شعوبا وقبائل». Дала: «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى». Ша Адам-пайхамар, Хьава а кхоьллина шу, «وجعلناكم شعوبا وقبائل». Къаьмнаш, тайпанаш дина шу. ХӀунда дина? «لتعارفوا», вовшийн довзийта. Хьенан мила ву, мичара ву, муха ву, муха гергарло ду, вовшийн гергарлонаш хеза. Оцу стеган юьрта тӀе вахча, церан Ӏадат, церан ламасташ, массо а хӀума девза хьуна. ТӀаккха оцунций вай уьйр марзо, барт чӀогӀа хуьлу. Дала цундела Къуръан чу хьахийна ду, тайпа а хьахийна, тукхам а хьахийна, кураллина кхоьллина дац, вовшийн довза кхоьллина ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вовшийн юкъахь барт марзо чӀагӀйойла шу массо а бусалба нехан. فاتحة. Дала тӀаьхье беркате йойла. Тхо шу санна хьалхара нах ву, со Нажи-Юьртара ву, дара, тхо нохчийн махкой олу хьалхара ду тхо. Делахь тхан ярташ йогӀу ца йина, делахь дуккха адам охьадеана, аренца сецира тхо. Цхьаммо ша Джалкхера ву ца алара, Гуьмсера ву ца алара, Аргунера ву ца алара, Новогрознера ву ца алара, Мелчхера ву ца, мичара ву хьо? Ачашкара ву, РегӀатера ву, НикӀехтара ву, Айткхаллара ву алара. Тхан цигахь Ӏаьнна бинарш цкъа а шайн бух, орам дӀахадуьйтуш, вай эвлара нах, вай эвлара нах бохуш иштта. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь и баккхийнаш дӀабевлла, хӀинца Джалкхера ву, мичара ву хьо, Гуьмсера ву, мичара ву хьо, Аргунера ву, Аргунера Айткхалла ву, Гуьмсера Айткхалла ву, ХӀуьнехьдинчара Айткхалла ву бохуш, шен бух дӀахада герга буьту. Иштта вай вовшах а кхеташ, тахана шу санна хаза вовшах кхеташ хилча, ша мичара хьаваьлла, шен дай мичахь Ӏийна, дукха хан яц иза. 44-й годехь шу дай, дедай хӀу меттера дуьне тӀе бевлларш. ТӀеххьалц бабош хӀинца а хила мега, тӀаккха хӀокхара дӀа а биг, дӀабахана а вича, халонаш лайна цара, хӀара хала мохк бу, делахь безаме мохк бу хӀара, хаза мохк бу хӀара. Ӏен ваха хала хиллехь, хӀаваъ цӀена долуш, Ӏалам исбаьхьа долуш, хӀокхахь Ӏа ваха хаза меттиг ю хӀара. Цундела хӀокхахь Ӏа хьала а веана, хӀокхахь ваха ца ойла яцахь ваха, Ӏа ойла яцахь, делахь хӀара меттиг безам хилар, шайн дай муьлш хилла хаар, шайн гергарлонаш довзар, шу Наурехь хилчий, шу ГӀалгӀай махкахь хилчий, шу отделенешкахь Ӏаш хилчий, гӀалитахь Ӏаш хилчий, мичахь Ӏаш хилчий, мичара ду шу, Сандахой ду, мичара ду шу, Шарара ду, мичара ду шу, Хьакъмадар ду бохуш. Мел хаза хӀума ду уьш, шен бух дӀа ца тасар. Иштта вай вовшийн гуллуш хилча, вовшах кхеташ хилча, шайн бух, сил-сил цкъа а дӀа ца хеташ, ша мила ву хууш, шен гар бевзаш, шен тайпа девзаш хир ду. Вайн ма-хаъара, Нохчийчохь дуккха а нехан тайпа хӀун ду хууш, тохара дӀаихна нах, имам Шемал заманчохь, цул хьалха заманашкахь, маьӀ-маьӀнехь теркал дехьа, теркйисте охьахевшина-кх вай аренца ярташ йохуш. Ша муьлхачу гора ву, шен бух ца хаьа. Тахана вай иштта вовшах довлахь, шу наха хуур дац. Но иштта вовшах а кхеташ, шайн сил-сил, шайн зӀе гена ялале, бух гена балале, аша иштта гергарлонаш леладахь, ша мичара ву, ша хьенан ву, муха гергарло ду, муьлхачу дайшкахула гергара ву, мел хаза ду иза. Цо мелла уьйр латтайо, цо гергарло латтайо. Суна-м хазахета, со хьенан гора ву хиъчий, сайн ден-деваша мила хилла, цуьнан тӀаьхье хӀун ю хиъчий, уьш мичахь Ӏаш бу, уьш тхан нах бу уьш бохуш. Иштта гергарло ду тхан бохуш. Делан къинхетам. ХӀинца Адам вар, Рамзан вар, кхузара хьабовларш, массара а, царна тӀе жамаӀат. Оха меттехь маьждиг дан леррина кхара, Дела цӀа доха, ша вовшах кхетачу метте дика дагадеана хӀума а ду. Уггар коьртаниг Делан цӀена тӀе дӀадоладахь, кхин дӀа дан Дала мукъалахь беркате хир ду. Иштта хӀинца вай хьайши бу вайна юкъе массара а куьйга цхьаъ лоцуш. Бисмилла, хьан хила, Адам, хьан хила, хьан вола. Хьан хила, шу, хьан хила, хьан вола. Дауд, Дауд, Дауд. Дауд. بسم الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Дала тӀаьхьа беркате йойла. Юртахой, аш тхаьш беш болу лерам ховш бу шуна. Дела реза хуьлда шуна. ГӀиллакхаш долийна, гӀиллакхаш дерзийна беркате ду. Дала тӀаьхьа беркате. Амин. Кхузахь мел баьхнарш нехан син совгӀат хир ду. Церан синош тӀера сагӀина хила. Амин. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Вышка ю цхьана, цхьана агӀор хьов ю. Юха седа пятиконечный бара, оцунах многоконечный седа беш, беттиза дӀа а нийсдеш, оцу тӀаьхьа йолуш йолу уггар лекхара вершина Шаройский районера хиларна воккхавевира со. Цул совна оха СандгӀой дехьа леташ болу даьтта корта, вайн герба тӀехь йолуш йолу вершина и юй хаалаш массарна. Оха Нохчийчохь йолуш йолу уггар лекхара меттиг, и СандгӀой лам бу шуна оцу тӀе билгалбинарг, оха куьйгаш а айдеш, и герба утверждать дина, цунца а шуна кхаъ боккху аса. Бакъ нийса дерг, хаза дерг олула суна. ТӀаккха и олула суна шуна. Со воккхавевира и куьйга хьалаайдеш. Со шух хилар, шу сох хилар. И цхьаъ дӀадела. Цул совнаха, шен ден да, шен да, шен вара да Ӏеначу кхай тӀе ваханар бакълийш ву. Хьокха тӀе ваханар бакълийш ву. Нехан меттигаш тӀе лелахь, со, шу цхьаъ а, цунах хӀун хир ду? Нахана юкъе зулам дар хир ду, нахана юкъе барт бохур хир бу. Хьайн да дӀаваххайнаш, сан ден да мича Ӏена, оцу тӀе дӀатӀегӀолахь. Хьайн дай иххинаш кӀотара а гӀолахь. Хьайн дас эххинаш кхаъ ахалахь. Нах тӀекхетарах латта тохар яра.